kami. Kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Bisaya. Maupay nga aga. Good morning. Maayong buntag. Maupay nga aga. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning, good morning, Eastern Visayas. Usa ka mauwan nga buntag, mga higala, nga aton nasinati karon diri sa aton lalawigan sa Southern Leyte. And labi na karon, no, sa diha sa may gahapon ra jud ni. Amping-amping tan tanan, labi na diha sa may Pacific ug Panaon area. Panaon area kay naa man dihay humok ra ang dyuta nato diri sa Southern Leyte. So amping-amping ta kanunay, mga higala. Yes, adlaw nga Lunes, petsa 9 na ning buwan sa Marso 2026, kini imo higala nga alagad sa kahanginan, Gemma Destriza. Uban sa katong katugbang diri sa Master Control, si Noel Palugod. Ang atong mga early bird this morning, sila si Igoy Paul, si June Amora, ang atong admin officer, Miss Rosemary Mikati, sa pagpanguna sa atong station manager, Dudens Alaras. And of course, sa atong mga frontliners nga nagpadangat silang mga impormasyon, si Aljon Malot, Ria Mikate, Ruel Bugnos Jr., Dalia Urit Atwil, ug ingon man si Jevic Epez. Kami magpadangat sa mga impormasyon para ning adlaw nga Lunes, petsa 9 na ning buwan sa Marso, tuig 2026. Kumusta man mong tanan diha? Unsa may inyong mga nasinati early this morning? Gawas sa kining way hunong nga uwan, wa man pud ta maka, ay, dihay mga power interruption, no? Dihay nahitabo nga pag-brownout, pero kadali ra pod, nahibalik ra pod ato supply sa kuryente. Ug ang atong supply sa tubig naa man gihapon 24 hours, pero bation tag kabalaka kay basta mag-brownout na or kining magkusog ang uwan, peligro ang atong mga tubo usab sa atong mga water district ipang-anod, mga guba na pud na. So, labi na motadlas diha sa mga kuan, motadlas diha sa mga tubig. So, mao na atong gikabalak-an. Bantay-bantay na lang ta, magsaod na lang tag tubig gikan sa uwan. Kon mohatag nag advisory ang taga water district. Okay, so ang ato usab nga peace and order situation, mga higala, nagpabiling hapsay ug linaw ang atong mga kalungsuran nga atong gialagaran, pero ug ang tibuok lalawigan sa Southern Leyte, pero dunay mga panghitabo ginagmay, very manageable ra sa atong PNP ug sa barangay level. Ug sa kinatibuk-an, no, ang atong lalawigan sa Southern Leyte naa karon sa maadyong kahimtang. Ug nagpatuman na sab ang uban nga mga LGUs, nagpatuman na sa ato nga mga pag-duty kanang giingon natong upat ra ka adlaw matag semana. 4 days work week ta. Oo. Kay aron lagi maka-save ta, mao na gipahimangno sa ato nga Presidente Bongbong Marcos ining pagsaka sa presyo sa ato nga gasolina, mosunod na pod niini ang ato nga mga nanag-unang pamaliton. Oh, saka pod dayon, oy. Tanan jud, tanan jud hingsaka, mga higala, hasta ato plitihan sa putpot, mupasaka na pod. Mao ni epekto sa gubat didto sa Middle East. Dyang uban kay maro man pod. Bisan buntag pa, giwa na, wa na supply sa gasolina, nag-panic buying na hinuon, nag-panic buying na ang ato nga mga katawhan. Pero pagkahapon, gipatas-an dayon. Pero dili tanan, kay didto sa dakbayan sa Maasin, ang Emirates wa man, ug diri sa may Barangay San Jose, wala man pod, no? So, naa pod ang uban, pasaka pod dayon. Baktas na la man ta niini, uy. Dili man madagat tol kita sa ladyo kaadyo. Kanang ladyo-ladyo na, mosakay na gajud ta. Pero kanira sa atong lokalidad, baktas kay aron mawa pod ning mga kuan, mga sugar-sugar, muubos pod. Kay mosaka na pog putpot, himuon na kuno nilang tag 20. Uy, hala, perte na pong pagtaas. So, we are hoping nga makontrol ni sa ato nga price monitoring sa atong lungsod sa Sogod. Nagpatawag man to si Vice Mayor Attorney Jose Ramil Gullo og meeting the other day, natong Friday, no? Nga ang gipasabot sa DOE, ang kadto nga presyo jud nga ila gipagawas, dili magpatakag pasaka. Oh, unsa man lagi ning uban nga magpahimos man lagi, kay aron doble lagi og ginansya. Okay, so, atong takna, mga higala, 6 minutos na pasado alas 8 sa kabuntagon. Pwede di ta maglangay, mga higala, ato sang ipadangat ang mga pasiuna ug ingon man atong pangumusta, labi na sa kahimtang sa panahon, peace and order situation, weather update lagi nato sa atong mga kalungsuran nga atong gialagaran ug sa uban sa tibuok Eastern Visayas. Atong unahon ang atong sequence karon, mga higala, Calbayog, pinaagi Radyo Pilipinas Calbayog, pinaagi ni Miss Josette Pretencio, mosunod ang Philippine Information Agency, si Mister Rod Victoria, good morning. Borongan, Eastern Samar, Engineer Sok Abiria, ug ang DYDC, si Mister Glody Cayunda. Okay, atong takna, 7 minutes after 8 in the morning. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Miss Josette. Good morning, Eastern Visayas. Yes, good morning. Maupay nga aga, mayong buntag, Ate Gemma, ngan sa bug-os nga pwersa san RP Sugod sa pagpamuno ni Sir Dindo Alaraz. Maupay nga aga gihapon sa aton kasugbong sa PCO, an Sir Rodrigo Victoria san PIA Biliran. Ngan maupay nga aga sa aton sister station dida sa Eastern Samar, RP Borongan, sa pagpamuno ni Ma'am Ruth Rivera Abunda. Ngan maupay nga aga gihapon sa ngatanan nga mga kaupod, ano, mga bug-os nga pwersa san RP Borongan. Ngan syempre, good morning gihapon sa aton kasugbong sa academe. Maupay nga aga, Sir Glody Cayunda. Ngan sa bug-os nga pwersa san DYDC FM dida sa VSU Baybay City. Yes, maupay nga aga. Good morning. Sa ngaran san amon acting station manager, Genaro Navilon. Ako an iyo mga kaupod yana nga Good Morning Eastern Visayas Monday edition, Suzette Pretencio. Ngan kaupod liwat naton sa master control si Joven Cardenas. Yes, maupay nga aga once again. Ngan para sa syahan nga mga pauna nga impormasyon didi sa siyudad san Calbayog. So, para sa amon weather, amon panahon didi sa Calbayog in mauran-uran. Oo, madalumdom. Actually, tikang pa ini sadton kakulop, ano, sa Sunday, madalumdom nga nag-iinuran, ano, although diri gad gud makusog an uran, pero tarahiti la. Ano, ini in mahitungod san easterlies. So, bug-os man gud nga Eastern Visayas in naapektuhan san easterlies, mao nga mauran-uran kita sa pagkayana. So, sa pagkayana, amon temperatura adi kami sa 25 degrees Celsius. Mao nga mapinit-pinit gihapon. So, sa aton mga estudyante, mga empleyado, tanan nga mga magawas sa ira balay, dara kamo san payong, kapote, kalo, ano, para maproteheran an aton kalugaringon, iyo kalugaringon, kontra san pag-uran para likay sakit gihapon. O, labi na yana, ano, nga maghihitaas an mga presyo san aton mga paraliton, mao yana, health is wealth gud. Oo, so, mao nga proteheran naton aton kalugaringon, siguraduhon nga kita in malibsog. Ngan para naman sa update sa utilities. So, an Samalco Uno, good news, kay waray nagpagawas hira san abiso san pagkaparong san kuryente. So, nagpapadayon, duro-diretso an pagserbisyo san Samalco Uno sa bug-os nga service area, no, bug-os nga Samar, Western Samar. Ngan para naman sa aton update sa tubig, an Calbayog Water Company Incorporated, in waray gihapon sira nagpagawas san pagkaluya san abid san tubig sa mga gripo o no pressure san tubig. Mao good news gihapon. Pero syempre, ano, in aton la bantayan, maging mabinantayon la kita kay malain an panahon, nag-iinuran, so posible nga maapektuhan gihapon an aton water source didto sa Pan-as, ano, Hayiban area. Mao nga yana pa la, in mag-stock na kita san tubig para in case nga magluya an abid san tubig, in may-ada kita san magagamit. Para naman sa peace and order, so nagpapabilin an Calbayog nga generally peaceful. Ngan aton la, no, pagpahinumdom para sa aton mga magkokolehiyo na. Oo, an Northwest Samar State University, NWSSU, in nagtikang na pagkarawat utro para sa second batch san entrance examination. So, para sa mga magka-college, ano, sa March 21, scheduled for applications, ano, in magko-close. Mao nga pagparehistro na kamo para san pagparehistro, pag-apply, para kamo in makasulod sa NWSSU, bumisita la sa ira Facebook page, Northwest Samar State University, ngan i-scan an QR code didto, o diri ngani i-click an link nga nakabutang sa ira post. Bahin san sini nga entrance examination nga pagbubuhaton March 21, 2026, ngan an closing san application sa March 20. Samtang an Coast Guard Station Northern Samar in nagpagawas naman san abiso nga temporaryo nga ginsususpende an pagbiyahe san ngatanan nga mga vessels, mga sarakyan pandagat, 250 gross tonnage and below nga naagi nabiyahe sa north ngan eastern coast sa Northern Samar. So, ini an Lavezares, Rosario, San Jose, bungto san Bobon, Catarman, Mondragon, San Roque, Pambujan, Laoang, Palapag, Mapanas, ngan Gamay, ngan an 35 gross tonnage and below naman nga nagbiyabiyahe sa bungto san Allen, Victoria, San Isidro, Capol, San Antonio, ngan San Vicente, in mahugot liwat nga ginsususpende an pagbiyahe. So, ini in mahitungod ngani san sini nga aton naeksperyensya nga pag-inuran tungod san easterlies. So, bueno, asya aton mga pauna nga mga impormasyon matikang didi sa RP Calbayog. Ngan para naman sa amon mga nahikay nga balita, top stories of the day, adi naton laray uluhan. Wanted sa kaso nga attempted murder dakop sa Calbayog City. Samtang bungto san Gandara, Samar nagpatuman san austerity measures tungod san tensyon sa Middle East. Bag-o nga mga pasilidad sa Northern Samar Provincial Hospital gin-inauguraran. Nga Northern Samar ginpasidunggan sa 2025 PESO YEPA Awards. Ayaw kamo pagbaya san aton live stream sa Facebook, ngan pagparong san iyo mga radyo, kay aton ini ngatanan igdedetalye sa second part san aton taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Aton takna, mga higala, 14 minutos pasado alas 8 sa kabuntagon, ug para sa idyang pasiuna si Rod. Maayong buntag. Good morning, Eastern Visayas. Kang Ma'am Sok Aberia sa Radyo Pilipinas Borongan, kang Ma'am Jessa Destreza sa Radyo Pilipinas Sogod, Ma'am Cecil Potencia sa Radyo Pilipinas Calbayog, ug kang Sir Glenn sa DYDC. Maayong uwanon nga panahon. So, ang panahon karon diri sa capital town, sa probinsya, sa dinhi sa Naval, ug maupod siguro ni sa probinsya, mapanganuron unya murag karong taud-taud muuwan dinhi kay kagabii nagsugod gud ang uwan, kaingon kay nako katong pipila ka adlaw nga mga init, ito summer na gud siguro ni, pero nikalit siya og uwan diha kagabii, unya nagpadayon hangtod karon, unya makita nato nga mao gyud ang panahon, muuwan gini siya, sigurado nga muuwan. So, sa ato namang peace and order, sama gihapon siya sa Biliran, walay mga nahitabo nga mga untoward incident, mga krimen. Parte naman, naa lay mga, siguro mga vehicular accidents nga nahitabo sa mga pipila ka mga adlaw, gani kagabii dihay naaksidente. Adi lang nako ito ang pangalan, no, kay murag dili siya maayo. So, tungod kay walay, kuan ba, kanang murag early warning device, construction nga gibuhat diha sa atubangan sa usa ka secondary school dinhi sa mismo sa Naval. So, mao na nga unta, butangan na siya og early warning device aron makita sa atong mga motorista. Kay murag, basta dili lang nako itong ang pangalan nga naunay gyud intawon siya nga nabangga siya didto sa tungod kay walay early warning device. Bahin naman sa ato is kagahapon nga adlaw ang Biliran Cooperative ug uban pang mga electric cooperative sa Rehiyon 8, na adunay schedule nga power interruption gani mga, pero sayo pa. Kay naanad man ta nga murag alas 7 na, pero kagabii mga alas 5 pasado, nisiga na ang, pero medyo may sinati gihapon nga kadali ra nga momentary nga interruption, murag kagaya ng kadlawon. Parte naman sa atong tubig, medyo wala gihapon gi-post o gikataho nga interruption sa atong supply sa tubig gikan sa Naval Water District. So, sa ato namang balita, sa alang sa second part, probinsyal nga paggamhanan sa Biliran mipalusad sa Executive Order Number 12, agi og pagsanom sa Memorandum Circular 114. Og sa laing balita, munisipyo sa Cauayan naghatag og notisya pahinumdom sa mga gasoline station sa lungsod sa pagsunod sa official price guidelines og price adjustment patuman sa Department of Energy. So, mao gani ang sa atong mga balita nga atong mabati karon sa second half. So, nangayo lang kong dispensa nga basin di ta makauban karon sa second half tungod kay adunay kining inyong ubos nga alagad motambong og meeting sa Multi-Sectoral Advisory Council nga gipatawag sa Biliran karong alas 9. So, mao to, og daghang salamat. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, 18 minutos na nakalabay ha alas 8, 8:18, ngan didi ha amon nga syudad han Borongan, siguro bug-os ngani niyan nga Rehiyon 8, sige iton pag-inuuran ha amon tikang pa kagab-i. Pero maupay na la hini yana nga mga oras, yana nga takna didi hiton hinyuyungdan hiton istasyon DYES Radyo Pilipinas, Borongan, didi hiton may Barangay Alang-alang in hinuraw gihap, sana tuloy-tuloy na in nga paghuraw. Yes, sa ngaran po ito namon ni Sam, kan Ate Ruth Rivera Abunda, naton didi kaupod. Happy Saklawak, hi Engineer Coach Yufem. Ngan hiton naton mga arisgaduhan nga mga ka-Usay production team hiton DYES. Tibuok nga pamilya, DYES, nasiring kami, "Good morning, Eastern Visayas," sa naton mga kaupod, ngada kan Ma'am Gemma and company. Sugad man, uy, asa hi Ate Suzette Pretencio and ginmamayuyo liwat ini hira ni SMG Nabilon. Uy, asa na an aton mga gentlemen? Ngada liwat an aton mga kapatid, ha, Kadim, Nayo, Sir Glody Kayunda, nawa man sila. Pero may na tagsuporta kay Women's Month kita. Siyempre, an nasuporta ha aton, an aton mga gwaping, an mga gentlemen. Siguro, bangin la, Ma'am Gemma, ano kaya? Hininay adton, oh, naa pa ngay-an hira. Thank you. Para di kami magnawaan, mga beauties. Good morning, Eastern Visayas, pan-Lunes nga edisyon. Didi ha amon nga syudad han Borongan, kagab-i, mauuran na, brown out pa. Pasado alas 6, nag-brown out kami didi. Haros adto, Kuya Eufem, ano, mga sobra hin oras. An rason kay may-ada daw gud hibang han linya han NGCP ha Paranas 69 kV line. So, apektado hini didi an Borongan Substation, San Julian to Llorente, nga ginseserbisyohan sugad man an Taft Substation. So, nagdededel-metek hat kakilip pasado alas 6, sulat ngadto ha hipapad han Northern Municipalities. Kataliwan hin usa ka oras, siniga gihap, thanks God. Kay sige pa an bubunek, nasiring naman an ESAMELCO, naghatag daw gud hin advice hadton ira TSD, Technical Services Division, nga mag-load transfer. Didi kami kuha Santa Rita 69 kV line para kon diri pa ma-restore adton Paranas 69 kV line. Ha pagkayana, waray naman abiso hin power interruption, sana tuloy-tuloy na in. Pero diri ito magyan, may mga lakad diyo, ilabi na an magbiyabiyahe kakalsadahan, ingat-ingat. Kay didi iton amon Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office, nag-abiso na hira. Nasiring, Borongan City will experience rain showers in the next 6 hours. And pagtaga amount of rainfall, makakasinati kuno kami hin por lo menos 34.6 millimeters nga bubunek. Rain of chance, 0 to 40%. May kadiri na nasiring 100%. Heat index, diri gud sugad hin kamadagaang 22 to 24 degrees Celsius. Tapos an amon air quality is good. Gratis iton amon maribhong pa nga kagub-an. Yes, an nasabi po nga datos in sync po ini hiya, diin natiway natuno in hit datos hit PAGASA, gratis hiton automated weather station. Automated weather station didto naman hiton rooftop hit Sidrimo Building. Pagtaga tubig, so far, waray pa namon problema, waray didi abiso hin interruption naman hiton serbisyo hiton amon water utility hiton Borongan Water District. Thanks much. Ambot ngahaw hin magsagunson na iton pagsirak ni Mister Sun. Asya liwat ini iton medyo ginhimakurili iton awas hit gripo. Kurikis ka diyan, siring ni Ma'am Jima. Mas maayo pa magsalod hin tubig. Adi na, adton amon ipapatikim nga mga balita nga nahikay hadto naton mga risgaduhan nga mga kaisa production team hiton Radyo DYS, Radyo Pilipinas, Borongan. Ha pagtaga edukasyon, eto, ESSU Main Campus, nakapatik hin 100% passing rate ha Pebrero 2026 nga PNLE, graduate han ESSU Borongan, top 9. Kadagmitan nga update han krisis sa Middle East, iginpanawagan ni House Minority Leader Libanan. Pagtaga serbisyo publiko, uy, tanan na nga mga benepisyaryo han direkta ayuda. An lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ginlalauman nga nakarawat na o nadulhan na hira han 3K ayuda pinansyal. Kataliwan ini nga pagdumaraw na nasabi nga payout han hibibilin pa nga tulo nga barangay han syudad. Samtang pagtaga panlawas, pag-undong hit maupay nga panlawas hit mga batan-on, Health Young Ones Session, padayon nga ikinakasa hiton amon City Health Office. Antabayan ninyo, mga ka-Good Morning Eastern Visayas, adton detalye han nasabi nga mga balita, unyang taud-taud hiton pagbalik han Good Morning Eastern Visayas. Good Morning Eastern Visayas. Og good morning, mga higala. Welcome ning atong tulumanon ang Good Morning Eastern Visayas. Sa ngalan sa among station manager nga si Doctor Christina Gabrillo, radio engineer Sean Villa Gonzalo, Kini si Glody Kayunda ang maghatod kaninyo og mga balita ug updates dinhi sa dakbayan sa baybay. So, Ma'am Gemma, Ma'am Suzette, ug Ma'am Sok, ug Sir Rod, alang sa update diri sa panahon sa dakbayan sa baybay. So, maulan-ulan ang kabuntagon nga nasinati karon dinhi sa Baybay City, ug ang temperatura naglihok sa 22 degrees Celsius. Ug update diri sa pagtaga-kuryente, walay gipagawas nga scheduled power interruption ang LAYECO 4 dinhi sa dakbayan sa baybay. Apan nagpagawas sila og mga tips paano makatipid sa kuryente, mga higala. So, according sa LAYECO 4, para sa mga tanang miyembro konsumidor nga mag-practice sa energy efficiency matag adlaw, palungon ang suga kon dili gamiton, tanggalon sa saksakanan ang mga appliances aron malikayan ang standby consumption, gamiton ang energy efficient nga LED lights, pahimuslan ang natural nga hangin ug bentilasyon sa dili pa mogamit sa air conditioning, ug limitahan ang dili kinahanglan nga screen time, ug magtipid sa enerhiya ug mga kahinguhaan. Magpabilin nga mabinantayon, responsable ug maghiusa sa maalamon paggamit sa enerhiya. So, update diri sa tubig diri sa dakbayan sa baybay. So, base sa kasamtangang impormasyon, walay reported nga water service interruption sa Baybay City karon. So, padayon gihapon ang ilang pagmonitor sa serbisyo sa tubig tungod niini nga atong nasinati nga pag-inulan ug posibleng epekto sa operasyon. Paalang sa update sa peace and order diri sa dakbayan sa baybay. So, ang mga kapulisan sa Baybay City Police Station, ubos sa pagdumala ni Police Lieutenant Colonel Dexter V. Idilio, Chief of Police, nagpahigayon og pulong-pulong ug dialogo uban sa mga residente sa Barangay Santa Cruz, Baybay City, Leyte. Tumong sa kalibutan, mga higala, ang pagpalig-on sa kooperasyon sa komunidad, pagtaas sa kahibalo sa paglikay sa robbery ug theft, ug pagpalig-on sa mga operasyon sa kapulisan pinaagi sa EMPO program, isip kabahin sa kampanya sa PNP batok sa krimen. Ug mao kato ang update diri sa dakbayan sa baybay, ug alang sa mga balitang nakalap dinhi sa Baybay LGU o Baybay LGU, gipasindunggan ang EOD ug PNP personnel sa pagsiguro sa kalinaw ug kahapsay sa EVRAA 2026. Mga estudyante sa ABE sa VSU nakasinati og hands-on training sa solar PV design ug installation. At ang mga detalye niining mga balita, mga higala, sa ikaduha nga bahin ning atong tulumanon, ang Good Morning Eastern Visayas. Good Morning Eastern Visayas. Yes, salamat sa Sir Claudy ug gikan sab sa mga nanag-una nga mga balita gikan diri sa atong lalawigan sa Southern Leyte. Provincial Fire Olympics 2026, malampuson gipahigayon sa Southern Leyte. Laing tourist attraction sa Pintuyan, Southern Leyte, gidayeg sa mga turistang Espanyol. LGU Maasin magsugod na sa 4-day work week karong adlawa. LGU Silago gidawat ang PESO Governance Leadership Award. LGU Malitbog nakadawat og pag-ila ug kalihukan sa pagsaulog sa National Women's Month, Silago gisugdan na. Kini ug uban pa atong masayran inigbalik nato sa atong tulumanon. Good Morning Eastern Visayas. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama Damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Good morning, Eastern Visayas. Okay, aton takna mga higala. 30 minutos na pasado alas 8 sa kabuntagon, ug di ta maglangay, aton ipadangat ang atong mga nagkalain-lain nga mga impormasyon, mga kalambuan sa tibuok Eastern Visayas, pinaagi sa atong mga sister station. Good morning, Eastern Visayas. Yes, damo nga salamat, Ate Gemma. Ngan para sa syahan nga nahikay nga balita, matikang didi sa Radyo Pilipinas, sa Radyo Publiko Calbayog, wanted sa kaso nga attempted murder dakop sa Calbayog City. Ini igdedetalye ni Charmaine Perito Balvez. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Arestado sa Calbayog, Samar an usa nga lalaki nga wanted sa kaso nga attempted murder. An suspek an ginkilala nga si alias Tolits, 49 anyos, ug residente san Calbayog. Ginbuhat an operasyon san mga personahe san First Samar Provincial Mobile Force Company sa pagpanguna ni Police Lieutenant Lindon Virgil Solatorio, ilarom san superbisyon ni Police Lieutenant Colonel Norman Kiatong Jr. Gindakop an suspek sa bisa san warrant of arrest nga gingawas sadton Marso 31, tuig 2003, nga may ginrekomenda nga piyansa nga 120 mil pesos. Kahuman san pag-aresto, gindara an akusado sa opisina san First Samar PMFC para sa dokumentasyon antes igbalhin sa Calbayog City Police Station para sa temporaryo nga kustodiya, samtang naghuhulat sa pag-atubang sa korte. Sigon kan Police Lieutenant Colonel Kiatong Jr., an kalampusan san operasyon an pagpamatuod san padayon nga paniguro san mga kapulisan nga mapabaton sa balaod an mga may ginaatubang nga kaso ug mamintinar an kahimyangan sa komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat, Charmaine, san imo balita. Good morning, Eastern Visayas. Samtang sa report ni Sir Rod Victoria sa mga kalambuan gikan sa Philippine Information Agency, probinsyal nga pagamhanan sa Biliran mipalusad sa Executive Order Number 12, agi og pagsanong sa MC Number 114. Ana ang report ni Sir Rod Victoria sa Philippine Information Agency. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Yes, Sir Rod, please come in. Mipalusad sa Executive Order Number 12 si Governor Rogelio G. Espina kagahapon, adlawng Domingo, Marso 8, agi og pagsanong sa Memorandum Circular Number 114 nga gipalusad ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagmando sa mga buhatan sa gobyerno sa pag-adapt sa energy conservation protocols ug flexible work arrangement aron makatipid sa paggamit sa enerhiya taliwala sa padayon pa nga gubat sa nasod sa Estados Unidos ug Iran uban pang mga nasod sa Middle East. Ubos sa maong kamanduan ni Governor Espina, iya usab nga giawhag ang walo ka mga lungsod sa probinsya sa pag-adapt usab sa samang energy conservation protocols ug flexible work arrangements. Gilatid sa maong executive order ang mga pamaagi sa pagtipid sa kuryente sama sa regulated nga paggamit sa air conditioning units ug sa pag-adapt sa 4-day workweek schedule gikan sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 6 sa hapon, gikan sa adlaw Lunes hangtod sa Huwebes. Apan walay labot ang mga buhatan nga naghatag og mga frontline services sama sa health and medical services, disaster risk reduction and emergency response, public safety and security, frontline public service delivery, ug uban pa mga opisina nga pagadeterminahon pa sa gobernador. Ang Executive Order Number 12 epektibo sugod karong adlaw, Lunes, Marso 9. Salamat, Sir Rod, sa imong report. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang tikang didi ha amon nga syudad han Borongan, ESSU Main Campus nakapatik hin 100% passing rate ha Pebrero 26 nga PNLA graduate han ESSU Borongan, top 9. An detalye tikang kan kasamang Penpen Pumida. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Eastern Samar State University, ESSU Main Campus, ha Philippine Nurses Licensure Examination, PNLE, han Pebrero 2026. Base ha resulta nga ginpagawas han Professional Regulation Commission, PRC, han Marso 6, ngatanan nga 32 nga examinees tikang ha ESSU Main Campus an malampuson nga nakapasar han nasabi nga licensure examination para ha mga nurse. Ini na an ikasiyam nga sunod-sunod nga PNLE nga nakaangkon hin perpekto nga passing rate an ESSU Main Campus, pinaagi han suporta han College of Nursing and Allied Sciences han unibersidad. Dugang pa hini, may-ada liwat graduate han ESSU Borongan nga nakasulod ha top 10 han nasabi nga eksaminasyon. Sumala ha PRC, nakuha ni Noemi Abing Corrado an ikasiyam nga pwesto matapos makakuha hin 89.80% nga rating ha licensure examination. An kadaugan ni Corrado naghatag hin dungog ha Eastern Samar State University ngan ha bug-os nga probinsya han Eastern Samar. Ha nasudnod nga lebel, 44.24% la an passing rate, kon diin 3,611 la ha kabug-osan nga 8,162 examinees sa bug-os nga nasod an nakapasar nga nahimo nga rehistrado nga nurse. Nagpaabot naman hin mapaso nga paglamano an pamunuan han ESSU nga ginpapangunahan University President Dr. Andres Pagatpatan Jr. ha mga bag-o nga rehistrado nga nurse ngan gin-aghat hira nga magpadayon ha pagserbisyo nga may kahusayan, kaluoy ngan dedikasyon para ha nasod. Para ha Bagong Pilipinas, Penelope Pumida, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat kasamang Penpen Pumida. Good morning, Eastern Visayas. Ug alang sa mga balitang nahikay dinhi sa dakbayan sa Baybay, Baybay LGU, gipasidunggan ang AOD ug PNP personnel sa pagsiguro sa kalinaw ug kahapsay sa EVRAA 2026. Alang sa mga detalye, ani akong report. Gipangulohan ni Mayor Boying Cari ang send-off ceremony alang sa mga personnel sa Explosive Ordnance Disposal kon EOD ug Philippine National Police kon PNP nga na-deploy aron masiguro ang kaluwasan ug seguridad sa Eastern Visayas Regional Athletic Association kon EVRAA Meet 2026. Gipahigayon ang yano nga seremonya niadtong Marso 7 ning kasamtangang tuig sa atrium sa ground floor sa New City Hall. Diin gipadayag sa lokal nga kagamhanan sa Baybay ang ilang pagpasalamat sa dedikasyon ug pagbantay sa mga personnel nga nakatabang sa pagmintinar sa kalinaw ug kahapsay sa tibuok Regional Athletic Meet. Sumala sa city government, dako ang papel sa EOD ug PNP teams sa pagsiguro sa kaluwasan sa mga atleta, delegado, opisyal ug mga mananan-aw sa tibuok panahon sa maong kompetisyon. Gidayeg usab ni Mayor Cari ang ilang bililhong serbisyo ug kooperasyon sa pagtabang sa pagmintinar sa kalinaw ug kahapsay sa Baybay City atol sa EVRAA 2026. Gikan sa VSU DYDC FM, Glody Cayonda, Good Morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Pilipinas. Ngan para sa balita naton didi, balik kita sa RP Calbayog. Bungto san Gandara, Samar, nagpatuman san austerity measures tungod san tensyon sa Middle East. Ini ig detalye sa akon report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagpatuman san austerity measures an gobyerno lokal san Gandara komo pag-andam sa posible nga epekto san padayon nga tensyon sa Middle East nga posible magpahitaas san presyo san petrolyo ngan iba pa nga gastuson. Sa ilarom san Executive Order Number 26 Series of 2026, iginmando ni Mayor Warren Aguilar an ngatanan nga opisina san munisipyo ngan mga barangay nga hugtan an pagtipid sa paggamit san pondo ngan iba pa nga rekurso san gobyerno. Ginlilimitahan san EO an official travel, pagpalit san supply ngan ekipahe, pagkuha san bag-o nga empleyado, ngan iba pa nga gastuson sa operasyon. Prayoridad la an importante nga mga programa, batakan nga serbisyo, ngan mga proyekto nga direkta nga makakabulig sa katawhan. Sumala san LGU, panuyo san pitad nga masiguro an mahirot ngan episyente nga paggamit san pondo publiko uyon sa 1987 Constitution ngan Local Government Code of 1991. An Gandara an syahan nga bungto sa Samar nga nagpatuman sini nga inisyatiba basi magin andam sa posible nga epekto san pankalibutan nga kamutangan sa ekonomiya. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Aton oras, 41 minutos an naglabay sa alas 8. Good morning, Eastern Visayas. Samtang, sa dili pa ang report sa Philippine Information Agency, ato na mga kalabuan gikan diri sa atong lalawigan sa Southern Leyte, Provincial Fire Olympics 2026, malampuson gipahigayon sa Southern Leyte. An report ni Jevic Epez. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Yes, Dong Jev. Gipahigayon niadto nakalabay nga adlaw ang Provincial Fire Olympics 2026 CFAG Firefighters Challenge didto sa Sunken Garden sa dakbayan sa Maasin. Gipakita sa nasoy nga kalihukan ang kaandam, abilidad ug panaghiusa sa mga miyembro sa Community Fire Auxiliary Group kon CFAG nga gikan sa nagkalaing lungsod sa lalawigan. An nasoy nga kalihukan gipangulohan sa Bureau of Fire Protection kon BFP Southern Leyte, ubos sa pagpanguna ni Acting Provincial Fire Marshal, Fire Chief Inspector Victor C. Igbuhay. Misalmot sa kompetisyon ang upat ka CFAG team gikan sa dakbayan sa Maasin, lungsod sa Libagon, Macrohon ug Tomas Oppus, diin ilang gipakita ang ilang kahusay ug talagsaon nga mga kinaiya sa nagkalain nga firefighting challenges isip kabahin sa pagpalig-on sa kapasidad sa mga volunteers ug sa BFP sa pagmintinar sa kaluwasan batok sa sunog. Sa nasoy nga kompetisyon, nakab-ot sa Barangay Bugasong, Libagon, Southern Leyte, ang champion or ang unang pwesto. Gidayeg sa mga opisyal sa BFP ang dedikasyon ug ang malasakit sa mga partisipante, labi na mga CFAG, nga padayon ang pagserbisyo isip kauban sa BFP sa pagpanalipod sa kinabuhi ug kabtangan sa katawhan panahon sa sunog. Aduna usab espesyal nga exhibition ang mga personnel sa BFP Southern Leyte nga maoy morepresentar sa probinsya ngadto sa Regional Fire Olympics 2026 karong umaabot nga buwan. Balita gikan sa BFP Southern Leyte para sa Bagong Pilipinas, Jevic Epis, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Samtang, sa report sa Philippine Information Agency, ato ibalik ang report gikan ni Sir Rod Victoria para karong adlaw. Good morning, Eastern Visayas. Sa dugang report ni Sir Rod Victoria, munisipyo sa Cauayan naghatag og notisya sa mga gasoline stations sa lungsod sa pagsunod sa official price guidelines ug price adjustments nga gipatuman sa Department of Energy. Ania ang report ni Sir Rod. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Agi og pagsanong sa kamandoan sa Department of Energy o kon DOE sa tukma nga pagpatuman sa presyo sa mga produkto sa petrolyo gikan sa Marso 6 hangtod karong adlawa, Marso 9, nagpalusad og notisya nga pinetsahan og Marso 8 si Acting Cauayan Mayor Jake Espina ngadto sa tanan gasoline station sa lungsod sa pagsunod sa official price guidelines ug price adjustments nga gipatuman sa DOE. Sa maong notisya nga gipagawas, gipahinumduman ang tanan gasoline station sa lungsod sa pagsunod sa mga probisyon sa Price Act of the Philippines, sa Batas Pambansa Bilang 33 as amended ug Presidential Decree 1865. Diin kini nga mga balaod nagdili sa hoarding, profiteering ug overpricing sa mga produkto sa petrolyo ug ang pag-imposar og mga penalidad lakip na ang multa ug pagkapriso ngadto sa mga makalapas. Ang mao usab nga notisya nag-awhag sa mga gasoline stations nga masiguro ang patas, klaro ug nasubay sa balaod nga pagpampresyo sa mga produktong petrolyo aron maprotektahan ang mga konsumidor ug ang interes sa publiko. Base usab sa maong kamanduan, giawhag ang publiko sa pagtaho sa dili otorisado o suspicious nga fuel price increases pinaagi sa lokal nga PNP hotline number ug sa Kawayan Public Information FB page. Good morning, Eastern Visayas. Takna sa Radyo Pilipinas, 45 minutos pasado alas 8. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Samtang kadagmitan nga update han krisis sa Middle East, iginpanawagan ni House Minority Leader Libanan. An detalye tikang kan kasamang Daisy Belizar. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Direkta nga nanawagan hi House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan ha Department of Foreign Affairs kon DFA para hin usa nga komprehensibo ngan apurado nga briefing mahitungod han nagtitikagrabe nga tensyon ha Middle East. Ha usa nga pahayag tikang ha Minority Conference Hall, igin-insiste ni Congressman Libanan nga diri yano an peligro han kasamok ha rehiyon. Labi na kay nakataya dinhi an kinabuhi ngan pakabuhi han yukot-yukot nga mga overseas Filipino workers kon OFWs. Tuyo han briefing nga himayon adton mga prayoridad han gobyerno, sugad pananglitan han contingency measures o mga nakaandam nga plano kon pananglit dumugang an paglarab han araway. Repatriation plans o sistema para han madali nga pagpauli han mga Pilipino nga malilibunan han samok, ngan safety protocols o seguridad hadton mga komunidad han Pilipino ha mga high-risk nga lugar. Importante ha amon komo magbabalaod nga magkaada hin klaro ngan napapanahon nga impormasyon, basi masiguro nga waray Pilipino an mapapabay-an hini nga panahon han panginginahanglan, siring ni Libanan. Sumala han Minority Leader, an husto nga impormasyon han Kongreso ha tinuod nga kahimtang han krisis an giya para makahimo hin mga polisiya ngan balaod nga masuportar ha mga pitad han ehekutibo. Ginsabi niya nga an pagpabaskog han koordinasyon han DFA ngan han Kamara amo an pinakamakusog nga armas para maprotektaran adton mga Pilipino ha gawas han nasod ngan an ira mga pamilya nga naghuhulat dinhi ha Pilipinas. Ha butnga han nagtitikapaso nga araway ha gawas han nasod, nagpapadayon an Minority Bloc ha pagbantay han kaupayan han kada Pilipino nga aada ha peligro tungod han krisis. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Damo nga salamat kasamang Daisy Belizar. Good morning, Eastern Visayas. Ug sa kadugangan pang balita dinhi sa dakbayan sa baybay, mga estudyante sa ABE sa VSU nakasinati og hands-on training sa solar PV design ug installation. Alang sa mga detalye, anhi akong report. Nakasinati og praktikal nga kasinatian sa renewable energy ang mga estudyante sa Agricultural and Biosystems Engineering kon ABE pinaagi sa usa ka hands-on laboratory activity sa solar photovoltaic PV design ug installation. Ang kalihukan gipahigayon niadtong Pebrero 20 hangtod 27 ning kasamtangang tuig sa TVET Training Room, isip kabahin sa ilang kurso nga ABEN 172, Renewable Energy for AB Applications. Atol sa maong sesyon, gihatagan og kahibalo ug giya ang mga estudyante ni Engineer Alain A. Bonife, RME, usa ka master electrician. Iyang gipatin-aw ang mga batakang konsepto sa pagdisenyo ug pag-instalar sa solar PV system aron mas masabtan sa mga estudyante ang paggamit sa teknolohiya sa solar energy ug ang aplikasyon niini sa agricultural ug biosystems engineering. Pinaagi sa maong kalihukan, nakasinati ang mga estudyante og hands-on nga pagkat-on sa renewable energy systems nga nakatabang sa pagpalig-on sa ilang praktikal nga kahibalo ug kahanas sa paggamit sa malungtarong tinubdan sa enerhiya. Ang maong inisyatiba gipangulohan sa ilang course instructor nga si Engineer Feliciano Sinon, Director sa Renewable Energy Research Center, isip kabahin sa paningkamot sa paghatag og angay nga kahibalo ug kahanas sa mga estudyante sa larangan sa renewable energy technologies. Gikan sa VSU DYDC FM, Glodic Cayonda. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Sa atong lalawigan sa Southern Leyte, atong takna, mga higala, 50 minutos na pasado alas 8 sa kabuntagon. Sa dugang nga balita diri gihapon sa atong lokalidad, sa kapara karong adlaw, libre nga comprehensive cleft care gitanyag alang sa mga Bontocanon. An report ni Ruel Bugnos Jr. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Ang Bontoc Primary Care Center nanawagan karon sa mga Bontocanon nga dunay cleft lip o cleft palate. Kini tungod kay ang Operation Smile Philippines Cebu Comprehensive Cleft Care Center of Excellence magtanyag og serbisyo sama sa operasyon o surgery, dental care, speech therapy, nutrition support, ug psychosocial support. Ang makabenepisyo ning maong libreng serbisyo kadtong mga naoperahan na kaniadto apan nagkinahanglan og follow-up ug katong wala pa gyud sukad maoperahan. Sa mga interesado, kini nga libreng serbisyo gikinahanglan nga ang mga rekisito sama sa birth certificate sa pasyente, valid ID sa guardian, PhilHealth membership ug personal nga mga detalye, sama sa ngalan, edad, address ug ang contact number. Bisitahon lamang ang Persons with a Disability Office sa MSWDO ug pangitaon si Rachel Abueva aron nga mahatagan og igong tabang kabahin sa pagrehistro. Dugang pasabot nga dili angay ang kabalak-an tungod kay lakip sa libre ang transportasyon, pagkaon ug tambal ug ang puy-anan alang sa mga pasyente ug sa usa ka bantay. Ang deadline sa registration gikatakda karong Marso 18, samtang ang pagsusi gikatakda karong Marso 21 usab daha sa dakbayan sa Maasin. Balita gikan sa lungsod sa Bontoc para sa Bagong Pilipinas, Roel Bugnos, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Yes, ang salamat, Roel Bugnos Jr. sa imong impormasyon. Takna sa Radyo Pilipinas, 52 minutos na pasado alas 8 sa kabuntagon. Good morning, Eastern Visayas. Samtang balik didi sa RP Calbayog, bag-o nga mga pasilidad sa Northern Samar Provincial Hospital gin-inaguraran. Detalye sa pagbalik ni Charmaine Perito Balves. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Gin-inaguraran an bag-o nga gin-renovate nga mga pasilidad sa Northern Samar Provincial Hospital para mas mapauswag an mga serbisyo panlawas sa probinsya. Ginpangunahan ni Gobernador Harris Ongchuan an blessing ug inauguration san bag-o nga gin-renovate nga surgery ward san ospital. Lakip sa mga ginbuhat nga pag-upgrade an pag-upay san alkuba, pagbutang bag-o nga tiles, portahan ug bintana, ug pag-improve san plumbing, electrical ngan mechanical systems para magin mas luwas ug komportable an pasilidad para sa mga pasyente ug healthcare workers. Lain sa surgery ward, ginbasbasan liwat an iba pa nga serbisyo san ospital, sugad san heart station, mental health unit, animal bite treatment clinic, minor surgery unit, ug employees kids corner. Gintagan duon san gobernador an importante nga papel san mga health worker sa pagpaabot de kalidad ug malasakit nga serbisyo medikal sa mga Nortehanon. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Damo nga salamat, Charmaine, san imo report. Good morning, Eastern Visayas. Good morning, Eastern Visayas. Yes, balita han nata didto han edukasyon ngan han pagtagaserbisyo publiko. Sobra 6,000 nga direkta ayuda beneficiaries sa 61 nga barangay han syudad han Borongan nga tanan na nakadto pagdulhi hin 3,000 de pesos nga ayuda pinansyal han lokal nga pamunuan. Ginlalauman nga ngatanan na han maabot hin 6,599 nga Boronganon nga mga estudyante an nakabenepisyo han direkta ayuda program hit LGU Borongan kataliwan han pinakaunay una gindumara nga payout ha tulo nga barangay han syudad han Sabado, Marso 7. Nagbinuligay iton City Treasurer's Office, City Social Welfare and Development Office ug Sangguniang Kabataan ha pagduhol han 3,000 de pesos nga ayuda pinansyal han direkta ayuda beneficiaries ha Barangay Campisao, Songco ug San Mateo, an ultimo han 61 nga barangay nga igin-schedule han nasabi nga payout. An nasabi nga mga benepisyaryo han direkta ayuda in mga burunganon nga senior high school ug college students ngan alternative learning system o ALS learners nga nakabenepisyo hin ayuda pinansyal kantidad 3,000 de pesos nga monthly monetary allowance para han una nga semestre school year 2025-2026, ini nga ihap in mas itaas han 5,992 nga mga benepisyaryo han ikaduha nga semestre han school year 2024-2025. An nasabi nga social services program han lokal nga pamunuan han syudad in ginparig-unan it City Ordinance Number 033, Series of 2025, an ordinance amending certain provisions of the Direkta Ayuda Ordinance of Borongan City, Series of 2022, to increase the student allowance and clarify eligibility requirements. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Good morning, Eastern Visayas. Samtang diri sa atong balikan, diri sa atong lalawigan sa Southern Leyte, DPWH Southern Leyte Second District adunay pahimangno sa trapiko. Ania ang atong report. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Ang DPWH Southern Leyte Second District adunay pahimangno sa trapiko. Karong Marso 11 kutob sa 12 ning tuig 2026, ang Ilag Bridge sa daang Maharlika Road, Liloan, Southern Leyte, temporaryong sirad-an sa tanang sakyanan aron sa pag-install sa mga girder para sa pagpalapad sa tulay. Oras han temporaryong pagsira, alas 8:30 ang takna sa buntag kutob alas 11:30 ang takna sa buntag, ala 1:30 ang takna sa hapon kutob 4:30 ang takna sa hapon. Bukas ang tulay gawas sa mga oras aron makalabay gihapon ang mga sakyanan ug malikadyan ang dugang kahasol sa trapiko. Ang temporaryong pagsira gihimo aron masiguro ang kaluwasan sa publiko ug mas paspas ang paghuman sa proyekto. Naghangyo ang DPWH Second District sa inyong pagsabot, pasensya ug kooperasyon samtang ginahimo ang proyekto. Balita gikan sa DPWH Southern Leyte Second District. Para sa Bagong Pilipinas, Gemma Distriza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Aton takna, mga higala, 57 minutos na pasado alas 8 sa kabuntagon. Good morning, Eastern Visayas. Ngan para sa katapusan nga balita matikang didi sa RP Calbayog, Northern Samar ginpasidunggan sa 2025 PESO YEPA Awards. Detalye aadi sa akon report. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Ginpasidunggan an probinsya sa Northern Samar sa 2025 Public Employment Service Office Year-End Performance Assessment o PESO YEPA Awards tungod san padayon nga pagpatuman san mga programa nga nagtutukod san trabaho ngan panginabuhi. Ginkilala an Northern Samar Public Employment Service Office o NSPESO komo Best PhilJobNet Employment Information System o PEIS user sa provincial level. Ginpasidunggan liwat an probinsya san 2025 PESO Laureate Award kahuman magin regional winner sa Search for Best PESO tikang tuig 2023 tubtob 2025. Nakakarawat gihapon an NSPESO san 2025 Provincial Empowerment Excellence Award. Kaupod naman sa mga ginkilala nga fully institutionalized local government units an NSPESO bungto san Catarman ngan Palapag, samtang nakakarawat naman san Certificate of Recognition an ngatanan nga LGU san probinsya. Sa iba pa nga mga pasidungog, nakakuha an bungto san Catarman san ikalima nga pwesto sa Best PEIS user para sa first class municipality, samtang nanguna an Allen ngan nag-ikaduha an bungto san Biri sa kategorya san fifth class municipality. Para sa Bagong Pilipinas, Suzette Pretencio, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Aton oras, 59 minutos an naglabay sa alas 8, mara na kita oras, ngan ngadi na namon tatapuson an amon partisipasyon yana nga edisyon san aton taramdan, Good Morning Eastern Visayas. Damo nga salamat sa akon nakaupod nga news contributor, si Charmaine Perito Balvez, ngan sa akon nakaupod didi sa Master Control, damo nga salamat kan Joven Cardenas. Ngan sa ngaran san amon acting station manager, Genaro Navelon, ako otro ini si Suzette Pretencio, iyo nakaupod yana sa Lunes nga edisyon san aton taramdan. Good Morning, Eastern Visayas. Good Morning, Eastern Visayas. Yes, nga sugad man liwat didi nga side, DYES Radyo Pilipinas sa Borongan, kami in temporaryo na nga mananamilit, ngan ngaran po ito namon station manager, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tikyuds, ngan an aton didi ka partner, Master Control Engineer Coach Yufem, ngan hadton mga tigkontribuar han balita, Ate Daisy, ngan Ate Pen, Ate Sok, makausa pa. Good morning, Eastern Visayas. Ug mao kadto ang partisipasyon sa DYDC FM 104.7 ning atong tulumanon ang Good Morning Eastern Visayas. Sa ngalan sa among station manager nga si Doctor Christina Gabrilio, kini si Glody Cayonda, ug hangtod sa sunod nga higayon sa pareho nga oras ug mga estasyon. Good morning, Eastern Visayas. Ug sa ngalan pod sa Philippine Information Agency, wara jud tay oras, mga higala, no? Mister Rod Victoria, ug ingon man diri sab sa atong kinatibuk-ang pwersa sa Radyo Pilipinas sa Sogod, sa pagpanguna sa atong station manager, Dudens Alaras, ug ingon man sa ato nga mga frontliners, sila si Aljon Malot, Miss Ria Micate, Miss Roel Bugnos Junior, Miss Dalia Orit Atuil, ug Jevic Epes, ug pasalamat sab ta sa atong sa support sa atong admin, sila si Miss Rosemary Micate, si June Amora ug Igoy Paul. Kami mapasalamaton sa ato panag-uban ug sa Philippine Information Agency. Daghang salamat, Mister Rod Victoria. Good morning, Eastern Visayas. Radyo Pilipinas.